ngenxa yohlobo lililo andilazi icala elitheni emalitheni but nina okanye ikho-council abo baqhubelana sikalo on this time bazawuripota kwi-structure sabo yes namhlanje I call off i-national Zikhaga wafumana u537 wafumana u300 waze wathi uClaudia Stemela wafumana 500 ngizawunika ustar asenzele i-closing remarks alenhlanganiso branch ye-African National Congress ngesikhokelo sayo ngokusingatha le process up until lomba okanye le meko sikuyo ngoku yokuphuma kwe-final results.
Bulelo nabantu ebebekhona apha yodeployee ebebekhona bayidrive le process until its logical conclusion. Yes. Okungamandla bulele nina bantu Asakhala ngawe. Yes, yes. You deserve it. You deserve it. You deserve it. Yes. bulela nabo bebeposta kwi-social media. Okanye kule nkqubo yokonyulwa komgqatswa we-ANC eneenkqubo ezintathu. Eyokuqala siyenzile yayi-BGM, saphuma iziphumo zayo, yakhupha ii-candidate eziyi-4. Yasithuma ke i-BGM basiye kwintoni, kwi-public meeting. So siyile kwi-public meeting, ithi ke ngoku masibuye nengxelo. Size ke nengxelo ye-public meeting kule ntlanganiso. Yo ke le intlanganiso yokugqibela, akuzuphinda kubekho enye intlanganiso kule. Ndike ndeva nomnye umboko ke ubuthetha into engekhoyo, mandichaza apha emithingi. Usithi kuzobekwa i-candidate ye-ANC apha. Iyaxoka loo nto. Masithethe apha loo nto ayonyana. Apha sizoqhuba iprocess ye-ANC ekwi-guidelines ethi masizise ingxelo yala ntlanganiso apha kule BGM ye-ANC. Yile BGM ye-ANC ezawukonfirma i-candidate. Asizuyixelelwa ngumboko kwabantu abanomdla wokwaza xa bethanda. Njengani? Hayi comrades. Hayi comrades, i-ANC ikhokhelwa apha ebrantshini. Noba ungavakalelwa ungavakalelwa, akukho mntu unelungelo lobamba umboko athethe into ayithandayo. And those comrades are going to charge them. Sine video ka electoral officer. Sine video ka electoral officer. Kodwa umzekelo uba ukhona umntu we-ANC opronounce contrary kwinto epronouncewa yi-ANC, elilungu le-ANC, i-ANC izawujongana nelungu layo. Okay. Yabona ke aba bangapha kwegate bangakwazi ungena apha, asikwazi upronounce kubo because abangomalungu. Nikile nje membership. So ndifuna sivane ke comrades. Nikile nje membership yethu ngowaphi wena? BGM ye-ANC. And ndifuna umntu apha kwi-BGM ubunento yoyiphikisa kule nto ndiyithethayo, andiphikise so that izokwazi ubana ngobani aba baququzelela le nto. Oh, uthi bayaququzeleka. Apha comrades, yima kaloku No, you can put in for this. sizawuqala intlanganiso, but bekunyanzeleka ndichithe kule nto because uba ndiyithanga kuyo izawuba ngathi uvula sibhuqa comrade Mpumi. Scenery Park neReston zilungiseni ifayibhe ekhawulezayo ethembekileyo ngoku iza ngqo elokishini ngeFlycool exhaswa nguVuma
Fumana i-Uncaped Prepaid Fibre ngamaxabiso afikelelekayo, ufumane ufakelo simahla kunye noncedo olusondeleyo nolunohlobo. Akukho contract, akukho stress, ungaqhagamshelwa xa uludinga. Nokuba usebenza usekhaya, ubukele imovie, ufunda online okanye udlala imidlalo, iFlyCool ikunika isantya nokuthembeka okufanele wena nosapho lwakho. Iba ngomnye wabokuqala ukuqhagamshelwa. Ukufumana iinkcukacha okanye ukufaka iodolo yakho, WhatsAppela kule namba 068 617 3819. FlyCool iyakhawuleza, ithembekile, i-Uncaped Fibre iyeza kungekudala eScenery Park naseRisto. Apha silapha yazi ingxaki kwenzeka ntoni osigedana apha nondaba apha babantu abangaphandle angabalungu ANC apha ngabalungu ANC now nina abantu yima kaloku i-guidelines ANC zibekwe in public over this is an announcement this is an announcement meeting. Now, why are you nifuna uyitshintsha to be elective meeting? ngicela ungabi politician No, do not ndaba ndiyazazi guidelines. Guidelines ANC ziclear. Zithi apha this meeting supposed to announce umuntu oze epalini. Why i-public ithethile and i-verdict e-public yiyo emanyelwayo ANC. And now and why nina Ward 11 BC you want to change yonke loo nto leyo? okay kokuqala mna I'm not a BC member. Masithele nabantu. Okay, sithela. Yes. Thina sifunda i-guidelines. I-guidelines ziclear kaloku bhuti. Zezi uxela zona i-guidelines. 9.3 Othini? akathi sizokonyula akathi u-9.321 athi apha sizoku-introduce uthi uba i-community ayivumelananga. Yes, community. No, community. No, this is mamela ke bhuti. This is not no mamela. Uyiphazama apha. This is meeting ANC members. This is mamela kaloku nantsi community bivumile last week. You understand? And the ANC will take a candidate from Kwilantika zithi guidelines zakho. No. Nguwe funde wrong. Nizothini okonyula? Step number 3. Uzokonyula? Step number 3. Step number 3. Mamela sigedana. Step number 3 akanayo ukonyula. Akanayo. Iza nayo hombi. Akanayo ukonyula step number 3. Yebo ndicela ukonyula apha. Ndakufundela. Yeah. Ufundela i-guidelines ezingamendiwa Kaloku ayikho sigedana le mntu. Namhlanje nizo-announce. Ayikho le mthethayo. Sivumelene singamalungu ANC into yobana asivumelani nale meeting ibihleli. Anivumelane public. Ziphi sibonise sigedana le ndawo thethanga loo nto. Sibonise. Ayikho loo nto. Zithi asivumelani masiyekuvotana. Ithi uvota. Ubethiwe lo mntu wewa. Ubethiwe. I-meeting enovoti iya-anawunswa. Khange i-anawunswa zivotile. Asivumelani. No. If uyayiva Ndicela ubuza xa usithi i-guidelines zithi amalungu e-ANC mawabeke uceba. What was the purpose yobana i-ANC ithi le nto mayiye kwi-public? Ayinawukuthethela i-ANC mna. Ndililungu le-ANC elipheleleyo with good standing. Ndicela nithule maxolani. Ndililungu le-ANC in good standing. I-voting station yam yi-Airport.
sisusiwe eBhotwe to eBhotwe from Ward 42 to Ward 11. Yes. Ndililungu le-ANC in good standing. Ndabhatala 100 rand. Imasizwa ngifuna singena straight to the point because ixesha lami lincinci. Andikwazwanga mna apha. Yeah. I-membership yam andiyazi uba ithini. But kule nto ayithethayo and-understand because ANC bithe i-community mayonyule abantu ababafunayo babe kanti bangoceba. Bendicinga uba mna xa kuthiwa i-community laa nto kuthiwa yi-public. Mamela sisi wam. Public now has spoken uba sizo-anawunsa umntu owinileyo kwi-public meeting. As uba i-announcement even yabo ibisitsho. Ngoku to my surprise kuyaphinda kuyavota. Njani? Votwa njani? It cannot be. Kaloku atya i-membership zethu thina abantu bebemuvwe kwiwadi esisuka kuzo sisiwa kwezi wadi sikuzo according to the demarcation. But andiveli ndine-100 rand ndine-5 years mna ndiyimembe ye-ANC but ngokuya bekuthiwa sividi makubizwe ii-BGMs zoqala ibiza ii-BGMs that zisa abantu epalini. And eza BGM most yazo beziza abantu be-ANC. I-community i-public i-decide. Okokuqala ngolwesihlanu besilapha sahlala kwabethu u4 sabizwa wajika uMashwabatho wathi ideploy ithe inengxaki eregionini ayizukwazi ukuza masize namhlanje namhlanje sizile ixakwe ngo-148 yawa Faniswa kasibizela uchaga man please. asibani deploy sibona ujaxa kaloku uxakwe ngo-148 ungunumber 5 kwa-148 ndiyabuza kuMashwabatha ngolwesihlanu ujikile wathi kulindwe ijikele ntoni namhlanje ndithi namhlanje kwenzeka ntoni uba ndibona ideploy kuba nina uthi ideployiwe nguye ndathi rhasa zibe inodeployiwe Mashwabatha uthi ideployiwe nguye kandibuza He's a BC member kaloku Mashwabatha uchairperson. Mashwabatha uchairperson we-BC akayodeployiwe udeploye ngubani udeploye ngubani udeploye ngubani akadeployanga ngumntu bethu nani dasiviji i-ANC iyasifeyila singamalungu e-ANC. Ribo, you've been with BC and now this step with zonke BC zonke iwadi esiye kuzo ezi steps lapha zokugqibela sesisixelayo ba ikhansila ngubani kwi-members ze-ANC because i-public ithethile. Now you want to change, it seems like Ward 11, you want to change all the rules now. Zisuted the BC lapha ngaphakathi because imini yanamhlanje ibimele uba kuxelelwa amalungu e-ANC oba ophumeleleyo ku-public ngubani ofuthi siyaziwa ngumntu wonke apha nguchaga. Now nenza ntoni apha ngaphakathi bhuti? Ndiyabulela ndakamahlahla. Bambe Uyibeka kakuhle ngokheli, uyibeka kakuhle ubambe kanye umxholo. Kwa electoral officer after a public meeting. Bias. Kwa electoral meeting after a public meeting. Icacisile i-announce ebantwini bana kule BGM sizawudibana kuzopronouncewa ku-announcewe i-candidate ye-ANC evunyelwe yi-public meeting. Yes. So namhlanje ke bayaqhuba ngenkani beyophula yonke loo nto leyo nemigomo ebekwe yi-ANC that i-public must speak ngokwayo. I-public igqibile ngokheli and bayiqhuba ngaloo nto leyo kungekho nokwadeployi ye-ANC akho deployi uMashwabatha ongusihlalo wabo wabekwa ngenkani apha naye uthi uzawuqhuba sithanda singathandi. Bangenile ke ngokapha ngaphakathi zifundile i-guidelines iqala babuzibona abantu bayamkela nala report epublic bathi sininzi ewe but ke ngokuba bengafuni ukwamkela bababethiwe i-public bathi bona bazawuqhuba ngenkani benza loo nto ngoba bathathe abantu bayabavotisa apha ngaphakathi consult kwa-candidate bayiqhuba ngokwabo ayimonitorisha la process ngabe kwakwi-credentials bendireyizile that eza-credentials baziverifye kutshekishwe abantu ii-IDs zabo uba ngabantu balapha ngaphakathi bavumelene ke bene-BC babazawuqhuba ngenkani zingatshekishwe ezo-credentials ezo. Ndizama ukuthi ke yonke le lenzeka apha ngaphakathi ayikho semthethweni. Khuluwa umuntu ozoyijonga njengami understand we've been on several wards and the process is one
elandelwayo. And now xa sifika apha kulena into, don't you think about these are means of uyenza this whole elective landia process of the candidates ibe null and void so that iqale. I think they want to collapse it now. These are null and void. I registered i-dispute yam entlanganisweni kulaa mcimbi wokhethenishana. The exercise bayenzayo isiluthanga i-null and void on its own. And also it may create enye into kwi-community izenze i-elections zingabi fair. Yabo, so lento bayenzayo badestroya i-ANC ngokwabo because they want to impose lo mntu bebemsebenzisa kule past 5 years ebe-ignorant engabahoyi abantu. Hence silapha namhlanje sirejistarisha loo nto ubana le ntlanganiso ilapha ngaphakathi ayikho semthethweni. So nina ke ngokubantu that are not bangayifuniyo laa nto iqhubekayo, abantu beni bayavota okanye niyahamba ngo? Asizuvota bangaphakathi because besesivumile data sifuna kupronounce i-candidate. Bayazenzela ngokwabo le nto lena, basivalele ngoba sifuna ugoduka because sayazi process i-wrong. Okay, enkosi mkhulu. Ukhona lebefuna uthetha Phumza ufuna uthetha. Park Nariston zilungiseni ifayibhe ekhawulezayo ethembekileyo ngoku izangqu elokishini ngeFlycool ixhaswa nguvuma. Fumana i-Uncapped Prepaid Fibre ngamaxabiso afikelelekayo, ufumane ufakelo simahla kunye noncedo olusondeleyo nolunohlobo. Akukho contract, akukho stress, ungaqhagamshelwa xa uludinga. Nokuba usebenza usekhaya, ubukele imovie, ufunda online okanye udlala imidlalo, iFlycool ikunika isantya nokuthembeka okufanele wena nosapho lwakho. Iba ngomnye wabokuqala ukuqhagamshelwa. Ukufumana inkcukacha okanye ukufaka iodolo yakho, WhatsAppela kule namba 0686173819. Flycool iyakhawuleza, ithembekile, i-Uncapped Fibre iyeza kungekudala iScenery Park naseReston. Imasi sinoloyiso, I think sifolowishile from eqaleni uyotsho apha ekugqibeleni to i-public. To i-surprise yethu ke ngoku yilena niqhubayo apha ngaphakathi, understanda, ethi makwenziwe makuphinde ku-electwa akho ekubeni i-public ithethile. And the process and i-guidelines zenu ni-ANC nizikhuphile to i-public ezithi le meeting yanamhlanje is merely for u-announcer to i-members ANC oba ngubani owinileyo ku-public. And why now itshintsha sisinoloyiso? So siyothuka apha ngaphakathi nathi. One, uChairperson uzikhuphile nakwi-social media esithi usupporta the candidate ebi-rejectwe yi-community. Yafumana ii-votes ezincinci uStamel. Ukhakha wafumana the majority vote. Ngoku uChairperson uthi akasamkeli isigqibo se-community. Uthi kutsho abantu apha kule PGM abazi-members. Sithi nxa yiphi ngoku u-electoral officer ebesithi namhlanje kuzokuintroducwa i-candidate evunywe ngabahlali. Sibhiliva ukuba i-ANC ayinoze yenze le process eclean kangaka ethi i-candidate mayibe yi-candidate evunywe ngabahlali. So iyasothusa ke ngokuthina yonke le process bayenzayo kubiziwe abiza abantu phangaphakathi kwathi bayovota asiyazi. Sisinoloyiso, omnye umntu yilena ndiphinda ndiyakuphinda lo mbuzo. Le process bayenziwa apha ngaphakathi, it's one of a process ezothiwa isetyenziswe to nullify kuthiwe yonke le nto ibisenzeka Ward 11 mayiqale ekuqaleni. I think yenziwa intentionally for oba iqale ekuqaleni the whole process xa kuyifika ku-dispute. Yo bethunana ibuhlungu lento esikuyo. Ibuhlungu lento esikuyo apha kwa-Ward 11 ngoba sithethile sayikhupha i-candidate ibuhlungu bethunana ibuhlungu. Funeka ke siphume thina abavumi. So hostage ke ngokulena yenu. Hostage leta. Abasenza amabhanditi sibukela le nto yabo. Amaqhakazi kudala efeyinda apha futhi alarm. Manje abantu basabukela ngoba avota into yabo sibukele abafuna uvunika siphume thina. There is an attempt, I think there is an attempt by BEC alapha ka-Ward 11 to collapse the whole process ngenxa yoba i-candidate yabe bethiwe. And now balapha ngaphakathi on a meeting ibimele uba ixelela abantu be-ANC or amalungu e-ANC about uba ibimele uba ngubani owinileyo and ngubani oye epalini. Now they are changing it
to be a meeting that will votayo. That's why kuvalwe igate now. And now you've got abantu abadala, you've got other people abafuna uphuma abathixeleyo abangakwaziyo uphuma apha ngaphakathi. Eyakaward 11 antso iyo resolve amapolisa.